بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله على احسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه فإن أصدق الكلام كلام الله وخير هدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Kaum muslimin wal muslimat wal hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah jami'an kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita semua kesempatan dan kesehatan yang senantiasa Allah curahkan kepada kita dan semoga nikmat tersebut betul-betul kita gunakan kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah bentuk syukur kita, bentuk berterima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati Allah dan dengan menjadikan nikmat tersebut sarana untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. salawat berikan salam. Tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita nabi kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga beliau, istri-istri beliau, putra-putri beliau serta para sahabat beliau Ridwanullah Ajmain semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa meridhai mereka dan juga kepada kaum muslimin Dimanapun mereka berada yang mana mereka senantiasa berusaha mengamalkan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai datangnya hari akhir. Kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan yang berbahagia ini di malam yang penuh dengan keberkahan insyaallah kita akan membahas sebuah kitab yang dikarang oleh ulama besar ulama yang terkenal yang masyhur yaitu Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimallahu ta'ala. Beliau rahimallahu ta'ala. Dikenal dengan kecerdasannya dan kemampuan intelektualnya yang begitu yang begitu memukau beliau adalah ulama di antara ulama yang berhasil tidak terjatuh kepada pemikiran-pemikiran filsafat karena beliau rahimahullah ta'ala membaca kitab-kitab berkaitan dengan filsafat namun beliau bisa tidak terpengaruh satupun dari ilmu-ilmu tersebut. Dia mempelajarinya untuk membantah untuk menjelaskan kepada umat tentang bahayanya ilmu tersebut. Dan banyak sekali kitab-kitab beliau dan di antaranya kitab beliau yang akan kita bahas yaitu Qaidah fi Sabr. Kaidah bersabar. Di dalam kitab beliau ini, beliau menulis 20 kaidah Yang mana kita ketahui bahwasannya kesabaran Itu bukan hanya satu saja Tapi ada kesabaran dalam ketaatan kepada Allah Ada kesabaran untuk tidak bermaksiat kepada Allah Ada kesabaran terhadap takdir Allah Nah Imam Ibn Taymiyah atau Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah Beliau membahas khusus tentang 20 kaidah bersabar terhadap gangguan manusia. Nanti kita akan mengetahui lebih lanjut, mengetahui lebih dalam kenapa beliau menulis 20 kaedah bersabar terhadap gangguan manusia. Kaum muslimin wal muslimat rahiman yurhimakumullah. Sebelum kita lanjutkan kepada pembahasan maka alangkah baiknya kita mengenal dulu سيبا شيخ الاسلام ابن تيمية رحمه الله بلو اداله الشيخ الامام العالم العلامة شيخ الاسلام مفتي الانام تقي الدين Abu Abbas, Abu Abbas, Ahmad ibn Taymiyah, al Harani radhiyallahu anhu. Beliau adalah Sheikh, Imam, kemudian Alim, kemudian Al-Alama. Kemudian diberi gelar juga dengan Syekhul Islam. Muftiul Anam. Muftinya manusia. Pemberi fatwa. Taqiyuddin. Orang yang takwanya tinggi. Abdul Abbas kunyah beliau adalah Abdul Abbas. Ahmad ibn Taimiyah. Ahmad ibn Taimiyah Al-Harani radhiyallahu anhu. Nama beliau adalah Ahmad Ibn Taymiyah Al-Harani radhiyallahu anhu. Di sini ya, dari nasab beliau ada yang uh, tidak dicantumkan di sini, yaitu bapak beliau dan kakek beliau. Bapak beliau adalah Abdul Halim Kemudian kakek beliau adalah Abdis Salam. Jadi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdis Salam ibn Taimiyah al Harani radhiyallahu anhu. Ya begitu banyak gelar beliau karena memang kekaguman murid-murid beliau Kemudian para ulama yang datang setelahnya terhadap keilmuan Syekhul Islam Ibnu Taymiyah Beliau dikatakan Syekh, Imam, Al-Alim, Al-Alamah, Syekhul Islam Muftiul Anam Taqiuddin. Namun beliau sendiri sebenarnya Tidak suka Diberi atau dipuji Berlebihan seperti ini Dan kita juga Tadkala memberikan nama terhadap anak-anak kita itu tidak boleh terlalu berlebihan seperti Ya Taqiyuddin atau Burhanuddin kemudian Muhyiddin sebenarnya ini adalah maknanya terlalu besar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencontohkan dan menganjurkan kita untuk memberikan nama kepada anak-anak kita dengan nama-nama yang berkaitan dengan pujian terhadap Allah seperti Abdullah, Abdul Rahman, Kemudian nama-nama para nabi dan rasul itu tidak masalah kita menggunakan nama tersebut. Agar tetapi apabila nama tersebut ya seperti Takiuddin, Muhyiddin, ini memiliki makna yang besar. Muhyiddin artinya menghidupkan agama. Burhanuddin misalkan burhan apa bukti ya atau cahaya atau syamsuddin mataharinya agama qamaruddin bulannya agama nah nama-nama tersebut ini takutnya terlalu berat untuk anak-anak kita dan Syekhul Islam juga tidak menyukai diberi gelar yang demikian. Namun karena gelar-gelar tersebut masyhur ya. Sehingga di dalam kitab-kitab beliau ya atau di jelaskan atau ditulis ulang oleh para ulama berikutnya Kemudian dengan mencantumkan nama beliau Maka para ulama yang datang setelahnya Biasa memberikan pujian seperti itu Memberikan gelar Taqiyuddin Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah Mempunyai kunyah Abdul Abbas Dan orang Arab Sangat suka sekali Dan senang Dipanggil dengan kunyah mereka Dan di dalam ilmu hadis kunyah ini sangat penting karena kebanyakan para rawi itu ada yang sama namanya. Ahmad lagi. Kemudian kebetulan kakeknya sama juga Abdullah Ahmad bin Abdullah. Nah, dengan adanya kunyah maka para ulama lebih mudah membedakan oh Abdul Abbas oh berarti ulama ini makanya ada sebuah kitab yang dikarang oleh para ulama berkaitan dengan kunyah ini ditulis khusus menyebutkan tentang kunyah-kunyah para perawi hadis. Kalau Abdul Abbas berarti Syekhul Islam. Kalau Abdul Abdullah oh imam ini sampai segitunya para ulama ya memperhatikan hal ini Artinya kunyah ini juga penting di dalam ilmu hadis. Beliau ya bernama Ahmad, kemudian ayah beliau Abdul Halim atau Abdul Halim, kemudian kakek beliau Abdis Salam. Kakek beliau juga para ulama besar. Abdis Salam adalah ulama hadis yang mana beliau juga mengarang sebuah kitab ya kemudian disyarah oleh para ulama di antaranya disyarah di kitab Nailul Autar kitab yang mensyarah hadis-hadis Kemudian Ibnu Taimiyah, Taimiyah ya, ini kakek buyut beliau. Kakek buyut beliau tapi beliau lebih masyhur dengan sebutan Ibnu Taimiyah, anaknya Taimiyah. Padahal beliau eh, padahal Taimiyah itu adalah kakeknya. Bukan ayahnya. Jadi kita harus hati-hati. Bukan ayahnya Taimiyah tapi adalah kakeknya. Nah, para ulama biasanya sering menisbatkan diri mereka terhadap kakek-kakek buyut mereka atau kakek mereka. Nah, di antaranya adalah Ibnu Taimiyah Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah menisbatkan diri beliau dengan kakek beliau tatkala di perang Badar kalau tidak salah maka Nabi menyatakan Ana nabiyukum la kadhib. Aku adalah nabi kalian yang tidak berdusta. Wa ana ibnu Abdul Muttalib. Dan aku adalah anaknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib siapa? Kakek beliau. Tapi beliau nisbatkan diri beliau kepada kakek beliau karena Kakek beliau ini terkenal. Kakek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muthalib terkenal dengan keberanian, wibawa, karisma, dermawannya. Di kakek beliau ini terkenal di kalangan Arab. Kemudian Al-Harrani ini adalah nama daerah beliau tinggal. Nah, orang Arab juga biasa uh, menisbatkan diri mereka kepada asal daerah beliau, uh, daerah mereka lahir. Nah, Ibn Taymiyah ini lahir di kota Al-Harrani, dekat dengan daerah Turki. Kalau sekarang dekat dengan daerah Turki, perbatasan antara Turki dan Suriah. Kemudian radhiyallahu anhu. Ditulis di sini radhiyallahu an radhiyallahu anhu. Biasanya kalau kita mendengar radhiyallahu anhu itu berarti para sahabat, sahabat ya. Ya biasanya yang didoakan radhiyallahu anhu ini para sahabat. Nah, apakah Ibn Zimiyah ini sahabat? Tidak. Ya, beliau adalah tabi'ut uh, tabi'in. -tabi Kenapa didoakan radhiyallahu anhu? Apakah boleh Ya, kata para ulama di sini babnya wasi' babnya luas. Boleh-boleh saja kita menggunakan doa ini ya. Kita katakan kepada para ulama radhiyallahu anhu. Dan juga Imam Syafi'i terkadang juga didoakan seperti ini di dalam kitab-kitab uh, ya. Dikatakan Al Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan ini tidak masalah, tidak apa-apa. Ya, karena di sini babnya wasi'. Babnya luas dan ini adalah sebuah doa. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Faslun ja'alallahu subhanahu wa ta'ala ibadahu al-mu'minina bi kulli manzilatan Au manzilatin khairan minhu. Allah Subhanahu wa taala menjadikan hambanya yang beriman di setiap kedudukannya itu selalu dalam keadaan baik. Nah, orang yang beriman hamba-hamba Allah yang beriman selalu dalam keadaan baik. Nah inilah bedanya orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Fahum daiman fi ni'matin min rabbihim. Karena mereka senantiasa dalam kenikmatan dan dalam karunia nikmat. Diberikan karunia kenikmatan dari rob mereka Inilah orang-orang beriman mereka selalu mendapatkan kenikmatan dari rob mereka Asabahum ma yuhibbun wa ma yaqrahun Baik itu dia mendapatkan sebuah musibah atau mendapatkan sesuatu yang dia cintai ataupun sesuatu yang dia benci orang yang beriman mendapatkan sesuatu yang dia suka, yang dia cintai maupun sesuatu yang tidak dia cintai atau dia benci maka keadaannya tetap dalam keadaan baik dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan ketetapan-ketetapan orang-orang yang beriman dan takdir orang-orang yang beriman tatkala takdir tadi adalah takdir yang buruk maka dia tetap dalam keadaan baik Sebagaimana terdapat di dalam sahih kamathabata fil sahih an imamihim. Sebagaimana yang terdapat di dalam kitab as-sahih. Apa maksudnya kitab sahih di sini? Apakah kitab sahih Bukhari atau sahih Muslim? Yang terkenal adalah dua kitab ini ya, sahihain, sahih Imam Muslim dan sahih Bukhari. Memang ada para ulama hadis yang menyatakan kitabnya adalah kitab yang sahih ya tapi dua kitab yang sudah mendapatkan rekomendasi dari para ulama para ulama ya yang betul-betul kitabnya adalah kitab sahih yang mana periwayatan hadisnya dengan periwayatan yang ketat memilah dan memilih perawi yang kuat yaitu kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Maka di sini yang di sini yang dimaksud ya kama fi sahih sebagaimana yang terdapat di dalam kitab sahih maksudnya adalah sahih Muslim. An imamihim dari imam-imam mereka atau dari imam mereka siapa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imamnya kaum muslimin dan beliaulah panutan imam yang patut kita ikuti yang patut kita jadikan teladan وهو نبينا مليئ نبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي إذا دعي يوم القيامة كل أناس بإمامهم دعوا به صلوات الله وسلامه عليه أنه قال عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله ajab au inna amrahu kulluhu khair Sebagaimana yang terdapat di dalam kitab sahih dari imam mereka yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi idza du'iya yaumal qiyamah kullu unasin bi imamihim yang tatkala diserukan di hari kiamat setiap manusia bersama imam-imam mereka setiap mereka, manusia bersama imam mereka jadi kita di akhirat nanti akan dikumpulkan dengan orang yang kita jadikan teladan atau orang yang kita idolakan Siapa yang menjadi idola kita, maka kita akan dikumpulkan dengan mereka. Kalau yang kita idolakan adalah orang-orang kafir, maka Allah Subhanahu wa taala akan kita mengumpulkan kita dengan orang-orang kafir. Maka jadikanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai idola panutan teladan kita agar kita dikumpulkan bersama beliau sallallahu alaihi wasallam dan jangan sampai kita diusir dari kelompok beliau karena ada di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diusir dari telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat segerombolan kaum datang kepada beliau beliau mengetahui bahasanya itu adalah umat beliau. Dilihat dari apa? Min asari min asari wudu. Dilihat dari sisa atau bekas wudu. Beliau tahu bahasanya itu adalah hambanya. Hamba beliau. Namun tatkala itu diusir tidak diizinkan oleh para malaikat untuk mendekati haud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya wahai Jibril, kenapa engkau tidak membolehkan umatku untuk mendatangi telagaku? Maka malaikat Jibril menyampaikan bahwasanya umatmu sepeninggalmu mereka melakukan sesuatu yang tidak pernah engkau contohkan, yang tidak pernah engkau ajarkan. Maka jangan sampai kita termasuk orang-orang yang diusir dari telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ajaban di amrul mukmin sungguh menanjubkan perkara orang-orang yang beriman. Inna amrahu kullahu ajab Inna amrahu kullahu khair Sesungguhnya perkara mereka semuanya menajubkan Perkara orang-orang beriman semuanya sangat baik Ma yakdillah Ma yakdillah lahu min qada' Illa kana khairan lahum apa yang Allah takdirkan, apa yang Allah tetapkan kepadanya dari ketetapan kecuali mereka dalam keadaan baik. In asabathu syarra syakara fakana khairan lahu. Apabila ia ditimpa musibah. Apabila ditimpa kebahagiaan atau mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan kesenangan maka mereka syakara fa kana khairan lahu. Mereka orang-orang beriman itu bersyukur dan itu baik baginya. Wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu. Dan apabila orang-orang yang beriman mendapatkan musibah mendapatkan sesuatu yang tidak dia sukai maka mereka bersabar maka itu juga baik baginya Inilah keadaan orang-orang yang beriman mau dia ditimpa musibah mau dia diberi kenikmatan dia tetap dalam keadaan baik. Ini tidak didapatkan kecuali oleh hamba-hamba yang beriman. Allah tidak memberikan kesempatan ini, Allah tidak memberikan kedudukan ini kepada orang-orang yang tidak beriman. Maka ini khusus Allah berikan kepada orang-orang yang ber- beriman. كمسلمين والمسلمات رحمني ورحمكم الله فهذا الحديث يعم جميع اقضياته لعباده المؤمن وانه خير له اذا صبر على مكروهها على مكروهها وشكر لمحبوبها bal hadza dakhilun fi musammal iman fa innahu kama qala salaf imanu nisfan nisfun sabrun wa syukrun dan hadis ini mencakup keumuman kepada ketetapan terhadap hamba-hamba yang beriman. Mau dia keadaannya Ditimpa musibah, mau dia keadaannya diberikan kenikmatan dia dalam keadaan baik. Dia bersabar, tak kala mendapatkan sesuatu yang dia benci atau dia tidak sukai dan dia bersyukur. Tak kala dia mendapatkan sesuatu yang dia senangi, yang dia cintai, yang dia sukai. Dan inilah masuk ke dalam pembahasan yang namanya iman. Sebagaimana perkataan para salaf al-imanu nisfan. Iman itu ya, setengah-setengah ya. Maksudnya apa? Setengahnya sabar, setengahnya syukur. Ya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna fi dhalika la ayatin li kulli syakur. Sesungguhnya di dalam hal itu terdapat tanda-tanda bagi setiap orang-orang yang bersabar dan bersyukur. Kau muslimin wal muslimat a'azanallahu wa iyyakum jami'an dan ini baru muqaddimahnya ya kitabnya ring pendek ya tapi pembahasannya lumayan penjelasannya inilah apa namanya kelebihan dari kitab-kitab para ulama terdahulu. Ada yang kitab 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 mereka itu ringkas sedikit, ya. Tapi pembahasannya sangat luas. Makna-makna yang ada di dalam tersebut sangat dalam. Ya, ini paling berapa halaman ini? Sedikit 14 14 halaman. Ya, mungkin kita tidak bisa menyelesaikan kitab ini dalam satu pertemuan. Mungkin ada pertemuan-pertemuan selanjutnya yang akan menjelaskan terkait 20 kaidah bersabar terhadap gangguan manusia. Baik, kita lanjutkan pada pembahasan selanjutnya. Wa idza tabaral abdud dina kullahu ra'ahu yarji'u bijumlatih ila sabri wa syukri wadzalika li anna as-sabr thalatha aqsam dan apabila seorang hamba mendapat cobaan atau ujian terhadap agamanya maka hendaknya ia kembali melihat ya kepada kesabaran dan rasa syukur. Tatkala dia mendapatkan musibah, maka hendaknya dia bersabar. Dan tatkala dia mendapatkan kebahagiaan, kenikmatan, maka hendaknya dia bersyukur. Maka terdapat tiga hal ya atau tiga pembagian kesabaran. Sabar yang pertama adalah sabar sabar dalam ketaatan. Sabar dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita melakukan ibadah salat puasa mengeluarkan zakat mengeluarkan harta kita bersedekah itu butuh kesabaran ya kalau kita tidak sabar mungkin kita tidak akan mampu untuk melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah maka butuh yang namanya kesabaran dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah sabar terhadap larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dilarang Allah Subhanahu wa taala kita bersabar untuk tidak melanggarnya, untuk tidak menerobosnya. Karena jiwa manusia itu ya senantiasa menyeru kepada keburukan, kemaksiatan. Ya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna nafsa la ammaratun bisu." Sungguhnya jiwa ini menyeru kepada keburukan. Ini sifat jiwa. Sifat jiwa aslinya itu menyuruh kepada keburukan. Dan ditambah lagi dengan ya bantuan syaitan yang mana keburukan tadi dihias oleh syaitan menjadi terlihat indah, terlihat cantik. Dan inilah keahlian syaitan untuk memanipulasi, menghiasi keburukan-keburukan tadi sehingga manusia terjerumus terjatuh ke dalam keburukan tadi. Nah, dengan sabar yang kuat yang ada pada dari kita itulah yang akan mampu ya menghalangi kita terhadap hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Maka dikatakan oleh para sebagian Salaf, a'malul al-bir yafgalha al-barru wal-fajir, ولا يقدر على ترك المعصي الا الصديق. Kata sebagian para Salaf, amalan kebaikan, melakukan kebaikan itu bisa dilakukan oleh orang baik maupun orang buruk. Orang baik ataupun orang yang buruk kelakuannya bisa dia melakukan perbuatan-perbuatan baik. Akan tetapi untuk meninggalkan maksiat ya itu tidak mampu dilakukan oleh kecuali orang-orang yang siddiq, orang-orang yang jujur keimanannya, jujur kesabarannya. Ini yang dikatakan oleh para ulama. Artinya kesabaran dalam meninggalkan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala ini butuh dengan sabar yang kuat. Ya, karena di sini banyak sekali gangguannya. Banyak sekali cobaannya. Kemudian yang ketiga adalah sabar terhadap apa yang menimpanya bi ghairi ikhtiyarihi minal masa'ib ya terhadap sesuatu yang tidak dapat dia hindari apa contohnya ya contohnya adalah seperti penyakit ya karena bisa jadi Allah Subhanahu wa taala beri ketetapan beri Allah takdirkan dia sakit bagaimana dia caranya untuk menghindari ya banyak kita perhatikan ya lihat ya orang-orang yang betul-betul menjaga kesehatannya namun ketika Allah takdirkan sakit sakit juga padahal itu sudah biasa apa Berusaha untuk menjaga kesehatan, dikontrol ya. Karena baca beberapa kisah ya, dia sudah berusaha itu menjaga pola makannya, menjaga uh, pola tidurnya. Orang kaya, ya apapun bisa dia beli untuk menjaga kesehatannya, tapi akhirnya. kena penyakit kanker juga itu. Nah ini takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Allah tetapkan takdir yang buruk maka kita harus bersabar dan yakin bahwasanya ya di situ Allah akan berikan jalan keluar. Ya, Allah akan berikan pahala ya tatkala kita bersabar untuk melewati musibah yang menimpa kita. Kaum muslimin wal muslimat, rahimani wa rahimakumullah. Kemudian yang keempat ya. Nah, yang keempat inilah yang ditambahkan oleh Ibn Taymiyah rahimahullah, yaitu bersabar tak kala kita mendapatkan perlakuan dari manusia. Ya, kalau di kitab-kitab yang biasa kita baca seperti kowa idul arba, ya uh, Imam ibnu Kudamah al Makdisi beliau menyampaikan tiga ya Unwanus Saadah atau Sheikh Muhammad Ibn, Ibn Abdul Wahab menyampaikan tiga tanda orang-orang selamatnya. Ida Utiya sabaa idza utiya syakara apabila dia diberi dia bersyukur wa idza uh, apabila tatkala dia diberikan musibah dia bersabar ya kemudian tatkala dia uh, ada tiga ya ana lupa satu lagi Kemudian beliau juga menjelaskan tentang pembagian sabar di situ. Ya, sabar kepada taat taat kepada Allah, sabar untuk tidak bermaksiat kepada Allah, kemudian sabar terhadap takdir Allah. Kemudian Ibnu Taimiyah menambahkan yang keempat yaitu sabar terhadap perbuatan manusia. Ya, perbuatan manusia ini banyak macamnya. Ya, gangguan itu banyak macamnya. Bisa kepada orangnya langsung, kepada kita langsung, ya. Atau kepada harta kita. Atau kepada kehormatan kita. Dan ini kata para ulama, kata Ibn Taymiyah, wahadhan naw yasub al sabr alaihi jiddan. Kata Syekh Syekhul Islam Ibn Taymiyah, ini jenis ya sabar yang sulit, ya sangat sulit. Kenapa? Lianan nafs Tastash'iru... al muzalaha. Karena jiwa ini, ya. Ia akan merasakan atau akan membalas setiap orang yang mengganggunya. Orang tak kala terancam dia akan melawan. Wahyataqrohu qalabah dan biasanya jiwa, biasanya jiwa itu. Enggak mau kalah. Fata tulubu intikom dan biasanya lebih menuntut kepada pembalasan. Fala yasbir ala hadha annau illa al-anbiya wa siddiqun. Kata Syekh, sabar ini, ya jenis sabar ini Jarang sekali didapati kecuali pada para ambia dan siddiqun. Orang-orang siddiq. Betul atau tidak? Pak? Betul ya. Kita aja kalau diganggu oleh tetangga, gimana perasaan kita? Maksudnya cuma sekedar suara mungkin, ya. Kita lagi serahat, suaranya kecang-kecang misalkan entah ngidupin so, apa tip atau apa TV ataupun kajian sebesar-besarnya sekecang-kecangnya gimana kita pasti guru tu kan marahin ya. apalagi disakiti fisik Kita melihat para nabi sallallahu nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau berdakwah beliau mendapatkan tekanan-tekanan termasuk tekanan fisik beliau dilempari batu dikasih kotoran dilempari kotoran dihalangi jalan beliau dengan duri Kemudian nabi-nabi yang lain. Nabi Isa ya, mau dibunuh. Begitu juga Nabi Musa dikejar oleh kaumnya Firaun mau dibunuh, disiksa. Nabi Ibrahim dibakar. Nah, maka Syekh Islam bin Taimiyah mengatakan Bahwasanya sabar ini adalah sabar ya, yang sulit dan sedikit yang dapat bersabar dalam hal ini ya. Dan mereka adalah para anbiya dan siddiqun. Wa kana an-nabiyuna sallallahu alaihi wasallam idza udhiya yaqul yarhamullahu Musa laqad udhiya bi akthar min hadha min hadha fa sabara. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tatkala dia diganggu oleh kaumnya Maka beliau mengatakan yarhamullahu Musa semoga Allah merahmati Nabi Musa laqad udhiya bi aktsari ma min hadza min hadza fa sabara Sungguh Nabi Musa salam mendapatkan ujian, mendapatkan gangguan lebih banyak daripada ini. Ya, maksudnya adalah daripada yang diterima oleh Nabi SAW. Maka Nabi Musa bersabar. Maka Nabi SAW terkala dia mendapatkan gangguan dari kaumnya. Itu yang dia ingat. Nabi Musa lebih parah Nabi-nabi sebelumnya lebih parah. Fa akhbara anin nabi minal anbiya annahu sabrahu qaumuhu fajala ja'ala yaqul Allahumma firli liqaumi fa innahum la ya'lamun. Dan ada di antara nabi ya di antara para nabi yang mana ia diganggu oleh kaumnya, dipukul, ya disiksa oleh kaumnya, maka apa yang dilakukan oleh Nabi tersebut? Nabi tersebut malah mendoakan. Apa doanya? Allahumma gfir liqawmi. Ya Allah ampunilah kaumku fa innahu la ya'alahu. Karena sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Ini para nabi fisiksa oleh kaumnya tetap mendoakan kaumnya kemudian memberi uzur mungkin saja mereka belum tahu bagaudaru ya annahu sallallahu alaihi wasallam annahu jaralahu mithlu hadza ma anqaumihi faj'ala yaqul mithla dhalik dan sungguh diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau juga mendapatkan hal yang sama. Tatkala berdakwah kepada kaumnya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan hal yang demikian. Tatkala beliau mendapatkan cobaan dari kaum kaumnya ya, ketika beliau berdakwah di daerah Thaif, beliau dilempari batu sampai gigi beliau patah. Kemudian datang malaikat penjaga gunung maka meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdoa agar gunung ini ditimpakan kepada orang-orang Taif. Tapi apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi malah mendoakan semoga Allah Subhanahu wa taala ya mengeluarkan dari keturunan mereka para ulama. Nah, maka kata Syekh fa jama'a fi hadza salah satu umur. Maka terdapat tiga perkara yang harus kita perhatikan tatkala kita mendapatkan gangguan. Yang pertama adalah al afu anhum. Memaafkan mereka. Kemudian wastighfar lahum, kemudian memohon ampun untuk mereka. Kemudian wa'tizar anhum bi annahum la ya'lamun. Ya Kemudian beri uzur kepada mereka. Wah ini sulit ini. Ya, maafkan udah orang itu mengganggu kita ya. Mungkin kita hanya sekedar maafkan. Ya. Kalau ada maafan lain. Ya, tapi kalau untuk ber, apa namanya? Memendoakan mereka sorry sorry aja maafkan lagi tapi mendoakan orang yang melakukan kejahatan kepada kita ini mungkin sulit ya maka ini yang harus kita perhatikan ya yang pertama adalah al afu anhum ya dari hadis ini kita mengetahui bahasanya para ambiyah Tatkala mereka mendapatkan gangguan, mereka memaafkan mereka. Kemudian mereka memohon ampun untuk mereka. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni mereka. Ya. Kemudian para ambia dan rasul memberikan uzur kepada kepada mereka. Bahasanya mereka tidak mengetahui Kemudian terakhir ya. Sebelum kita tutup ya, mungkin selanjutnya adalah tentang kaidah-kaidahnya. Wa hadha naw min as-sabr aqibatuhu an-nashr wal huda wasurur wal amn wa quwwatu fi dhatillah wa ziyadatu mahabbatillah wa mahabbatin nas lahu wa ziyadatul ilm. Dan jenis sabar yang ini kata Syekh Syekhul Islam Ibn Taymiyah Akibatuhu an-nasru wal-huda wal, -huda wal Maka balasannya adalah pertolongan dari Allah subhanahu wa ta'ala Dan petunjuk dari Allah subhanahu wa ta'ala Dan kebahagiaan dan keamanan wa quwwatu fi dzatillah dan mendapatkan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala wa za wa ziyadatu mahabbatillah wa mahabbatin nas dan akan mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan manusia dan juga mendapatkan wa ziyadatul ilm mendapatkan tambahan ilmu tatkala kita bersabar terhadap gangguan manusia Kita akan mendapatkan pertolongan Petunjuk Kebahagiaan, keamanan Kemudian Kekuatan dari Allah Kemudian Kecintaan Dari Allah dan manusia Dan Ditambahkan ilmu kepada kita Wa lihada Allah Ta'ala Wa minhum A'immatan yahduna bi amrina Lama sabaru wa kanu bi ayatina Yuqinun dan kami jadikan dari mereka aimmah ya imam ya yahdu nabi amrina yang mendapat petunjuk dengan perkara kami lammasawarutat kala mereka bersabar dan inilah hal yang berkaitan dengan kesabaran eh, muqaddimah berkaitan dengan sabar terhadap gangguan manusia insyaallah kita akan lanjutkan pada pertemuan selanjutnya berkaitan dengan 20 kaedah bersabar terhadap gangguan manusia wallahu taala alam bisawab mudah-mudahan bermanfaat Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.